Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyalah shalah, hayyalah shalah, hayyalah falah, hayyalah falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. الحمد لله الذي نور وقوى هذه الأمة الضعيفة بوجود نبينا محمد سيد المرسلين الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله نبي الأنبياء وخاتم النبيين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اصطفى الله حبيبا طبيبا خصوصا من بين هذا القوم أجمعين. أما بعد فيا معشر المسلمين، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين جملة الحاضرين رحمني رحمكم الله. Alhamdulillah, segala bentuk puja dan puji, ta'zim, pengagungan kita selalu panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan semua nikmat kepada kita. Semua apa yang kita miliki, bahkan apa yang kita rasakan, semua adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Berkah kita bersyukur, berkah kita selalu memuja dan memujinya serta taat kepadanya, maka insyaAllah Allah akan berikan tambahan, Allah akan berikan keberkahan dalam kehidupan kita, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam pengagungan kita kehadiran junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita digolongkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang gemar membaca salawat, yang mengetahui manfaat dan faedah dari salawat,
dan insya Allah kita selalu membacanya dan kita akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad SAW nanti di akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fakir sebagai khotib dalam kesempatan kali ini mewasiatkan buat diri saya pribadi dan kepada hadirin kaum muslimin sekalian umumnya, mari kita tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan karena khatib mewasiatkan takwa, kalau bukan para ulama memesankan dan menasihatkan tentang perihal takwa, maka siapa lagi yang kita akan dengar? Bukankah para nabi telah melewatkan masanya pada kita? Nabi Muhammad telah wafat di antara kita, maka mereka para ulama lah yang patut kita dengar nasihat dan petuahnya. Mudah-mudahan dari hari yang penuh dengan keberkahan, Allah Subhanahu wa taala berikan selalu takwa kita sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin mustami'in yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita senantiasa diperintahkan oleh Allah, kita selalu diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk meningkatkan takwa kita, untuk membentuk rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW pada semua keadaan kita, dalam semua posisi kita, dan pada semua tempat kita berada. Selalu kita diperintahkan untuk mewujudkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita diperintahkan untuk saling tolong menolong untuk membentuk takwa tersebut. Apabila saudara kita yang mana tidak tahu akan suatu hukum dan dia bertanya, kita kasih tahu. Apabila teman kita yang tidak pernah ikut ke masjid, tidak pernah ikut pengajian, tidak pernah hadir dalam suatu majlis ilmu, kita ajak mereka saling tolong menolong kita dalam ketakwaan, maka akan menjadikan kita sebagai hamba yang dekat kepada Allah. Allah cinta kepada orang-orang yang saling tolong, saling bantu dalam ketakwaan, dalam kebaikan. Bukankah hidup kita ada batasnya? Bukankah umur kita ada limitnya? Bukankah nafas kita pun ada batas waktunya, tenggangnya? Maka dengan kita mengajak, saling bantu, saling kita menginformasikan kebaikan dan ketakwaan, maka niscaya itu semua akan menjadi amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang buruknya bagi mereka-mereka yang diajak, yang tidak baiknya bagi mereka-mereka yang diinformasikan, yang mereka diperlukan untuk selalu melakukan kebaikan dan ketaatan, bahkan mereka enggan untuk mengikutinya. Orang yang baik adalah orang yang selalu cepat di dalam melakukan kebaikan, diajak kebaikan, selalu mereka berlomba-lomba di dalam kebaikan tersebut. Bagaimana yang Allah Subhanahu wa taala katakan tadi dalam Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan dalam surah Al-A'raf ayat 26, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam, qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum wa hisya wa libasut taqwa dzalika khair dzalika min ayatillahi la'allahum tadhakkarun. Wahai anak Adam, wahai manusia semua, wahai kita semua kaum muslimin, Allah Subhanahu wa taala menyatakan kami telah menurunkan, telah memberikan kepada kalian semua pakaian yang menutupi aurat kalian, pakaian yang bisa menjadi perhiasan bagi kalian, dan sebaik-baik pakaian adalah pakaian ketakwaan. Pakaian ketakwaan adalah pakaian yang dapat menjauhkan kita dari siksa api neraka, menjauhkan kita dari siksa kubur. Pakaian yang dapat mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang manusia kaum muslimin, mereka diberikan akal namun mereka tidak memakai pakaian yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala ridho kepada mereka. Maksudnya hal ini adalah
dalam posisi, dalam hal pakaian kita pun dianjurkan untuk berpakaian yang baik. Kita dianjurkan untuk mengikuti apa yang telah disyariatkan oleh Allah dalam hal pakaian. Kadang-kadang suaminya baik, suaminya bagus, suaminya selalu ke masjid, namun istrinya, anak perempuannya mereka tidak menutup aurat. Padahal sudah Allah ajarkan, sudah Allah perintahkan, sudah Nabi contohkan melalui istri-istri dan kaum mukminat, para sahabat menutup aurat mereka. Maka itulah adalah pakaian yang terbaik. Zalika khair. Itulah yang terbaik, dan itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala dalam perihal mengingatkan kita untuk selalu berpakaian, untuk selalu mengamalkan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Oleh karena itu wajib bagi kita untuk menjadikan diri kita adalah orang yang soleh, menjadikan kita kepala rumah tangga yang soleh, menjadikan juga istri kita, anak-anak kita adalah perempuan-perempuan, anak-anak yang soleh-solehah. Wajib bagi kita, bukan hanya seorang guru yang untuk memerintahkan dan mengajarnya, bukan hanya para ulama, orang tua yang sebagai kepala rumah tangga, ibu sebagai ibu rumah tangga, mereka pun berkewajiban untuk menjadikan anak-anaknya mereka sendiri untuk menjadi perempuan yang soleh. Dan juga kita diperintahkan juga untuk selalu mengamalkan apa yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala kita mengamalkan ketaatan, maka ketahuilah ada cahaya yang masuk ke dalam jasmani kita. Tatkala kita mengamalkan sunnah Nabi, maka ada cahaya yang masuk ke dalam jasmani dan hati kita. Lalu bayangkan bagaimana kalau kita banyak mengamalkan amal soleh. Sebelum melakukan salat wajib kita melaksanakan sunnah. Sebelum kita pergi untuk ke pasar bekerja, kita membaca Al-Quran, kita berzikir, kita bersalawat. Ketahuilah amalan-amalan tersebut dapat mendatangkan cahaya dalam jasmani kita, dapat mendatangkan cahaya dalam hati kita. Maka cahaya tersebut akan menyebar dalam tubuh kita, menyebabkan kita mudah untuk mengamalkan amal-amal yang baik, dan menyebabkan kita mudah untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, tatkala kita melakukan perbuatan yang tidak baik, perbuatan kemaksiatan, satu kegelapan yang masuk dalam jasmani kita, satu amal maksiat atau amal dosa yang menyebabkan kegelapan ada di dalam hati kita. Lalu bagaimana kalau setiap hari, pagi sampai malam kita melakukan kemaksiatan 10-20 kemaksiatan? Lalu bagaimana kalau setahun? Apakah hatinya akan tertutup dengan kegelapan tersebut? Oleh karena itu, lakukanlah apa yang diperintahkan oleh Allah dan laksanakanlah apa yang telah disunnahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Hapuslah kesalahan kita, hapuslah kegelapan dalam hati kita dan jasmani kita dengan melakukan ketaatan, kebaikan, zikir dan lain sebagainya. InsyaAllah kita akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu beliau pernah mengatakan, "Manittaqullaha wa qaw." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, selalu melakukan ketaatan, Allah akan jaga dirinya, Allah akan jaga jasmani dan rohaninya. Begitupun juga kalau mereka ajarkan dan kepada anak-anak mereka, Allah akan jaga anak-anak mereka dan keluarga mereka. Wa man tawakkal alaihi kafah. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah setelah dia berusaha, maka Allah akan cukupkan apa yang dia butuhkan. Allah akan cukupkan apa yang dia inginkan. Kenapa? Dia setelah berusaha, dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Man ittabahu jaza. Barang siapa yang berbuat baik kepada Allah, selalu dia taat kepadanya, Allah akan balas dia di dunia sampai dan di alam barzakh sampai di hari kiamat. Wa man syakara wa zada. Barang siapa yang bersyukur kepada Allah, bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepadanya, Allah akan tambah nikmat tersebut. Maka pandailah kita bersyukur dari perihal yang kecil, maka kita akan ditambah dengan nikmat yang lebih banyak, dan kita
kita bersyukur dengan nikmat yang besar, Allah akan tambah lebih lagi akan nikmat tersebut. Alaika bitaqwallah. Maka oleh karena itu senantiasalah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, fa innahu la thawaba liman la niyata lahu. Sesungguhnya tidak akan mendapatkan pahala bagi orang yang tidak ada niat sama sekali. Cukup kita pasang niat untuk berbuat baik, cukup kita pasang niat untuk berbuat taat, maka kita sudah mendapatkan pahala. Beda dengan kemaksiatan, kita berniat untuk melakukan kemaksiatan, tidak mendapatkan dosa kecuali kita melakukannya. Tapi kalau kita sudah berniat memasang niat kebaikan, baru hanya niat sudah mendapatkan pahala, walaupun kita tidak sempat untuk mengamalkannya. Pada malam dan tidaklah harta itu berkah kecuali orang yang tidak memasang niat yang baik dari niat dari harta tersebut. Wala jadi dari mana kalam dan tidak mendapatkan ilmu dan akhlak yang baru yang baik kecuali bagi orang-orang yang ingin memperbaharui akhlak-akhlaknya. Dan karena itu Sayyidina Imam Ali mengatakan wa'man biqa'atihi tanal minhu ridho. Beramallah kita selalu taat kepada Allah, maka kita akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun cuma satu perak kita beramal, bersedekah, walaupun 2 rakaat, 1 rakaat kita salat, sudah kita adalah amalan yang membuat Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita. Innal muti'a li rabbihi taqarrabu. Sesungguhnya orang yang taat kepada Allah, maka mereka adalah orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita berbuat baik, semakin kita beribadah, semakin kita bertambah zikir, tambah dekat hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti semakin kita jarang ibadah, jarang zikir, makin jauh derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan karena itu dikatakan bahwasanya takwa adalah cinta gemar seseorang untuk melakukan kebaikan amal saleh, baik dengan kaulan, ucapan, perbuatan, niat mereka secara sembunyi atau terang-terangan. Mereka melakukan kebaikan, itu adalah wujud takwa seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitupun juga sebaliknya, orang yang melakukan kemaksiatan, dosa, yang walaupun dengan niat mereka, walaupun dengan secara tersembunyi, itu adalah wujud daripada orang yang tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berkahi umur kita, Allah berkahi harta kita, Allah berkahi keluarga kita, Allah berkahi rumah tangga kita, Allah berkahi semua apa yang kita lakukan sehingga kita dapat bahagia di dunia, bahagia di alam barzakh, dan berbahagia di hari kiamat dapat berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ahsanal kalam kalamullah malikul alam. Allah Subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi ya'tadil muhtadun bi al-Qur'an wasallallahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. الحمد لله الهادي إلى الصواب المنعم جميع العباد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الوهاب. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله من آتاه الله الحكمة وفصل الخطاب. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن أحيا سنته إلى يوم المآب. أما بعد، فيا معشر المسلمين، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأن الله أمركم بدأ به بنفسه وسلم الملائكة المسبحة بقدسه. وقد قال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المحبوب سيد حجاج القلوب ووسيلتنا إلى الله المعبود وعلى آله وصحبه وسلم. رضي الله عن الخلفاء الراشدين الذين كانوا قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن سائر أصحاب رسول الله والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعلِ كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلحنا وأصلح من بصلاح صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلكنا في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين فلسطين وأعطهم الفتح والنصر إلى يوم الدين. اللهم اهلك اليهود والنصارى والكفرة المشركين ودبرهم وقلل عددهم ولا تبلغ آمالهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا سامع الأصوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.